وقال الله تعالى, дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Аллагьу Таала айта: «Гьей бусурманлар, эгер сиз динге арт берсегиз, динден чыкъсагъыз, муртатлар болсагъыз, Аллагь сонг олай къавумну алып гележек, оьзлер Аллагьны да сюеген, оланы да Аллагь сюеген. Оьзлерин Аллагь сюеген ва оьзлер де Аллагьны сюеген». Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу аят тюшген заманда бусурманлагъа Аллагьу Таала обращаться этген. Сиз динге арт берсегиз, Аллагьу Таала башгъа бусурманланы алып гележек, башгъа адамланы динге гийиртежек. Оьзлер Аллагьны сюеген, оьзлерин де Аллагь сюеген. Бу бир эки тайпа, эки тухум динге арт берген заманда тюшген аят болгъан. Сонг Аллагьу Таала бу адамланы сыфатлай туруп айта: «أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين». Бусурманлагъа бакъгъан янда бек йымышакъ, рагьмулу, языкъсынып айланагъан, амма гавурлагъа бакъгъан янда дав этеген вакътисинде гючлюдюр, къуватлыдыр, къоркъуву да ёкъдур деп айта. «يجاهدون في سبيل الله», оьзлер Аллагьны ёлунда жигьад этедир. Жигьаддыр, жигьадны вакътисинде дав майдангъа чыгъып дав этмекде. Жигьаддыр Аллагь учун адам оьзюню нафсына, оьзюне къаршы дав этмекде. «لا يخافون لومة لائم», ва булар къоркъмайдыр оьзлеге бир адам бир сёз айтар деп айтып, упрёкдан къоркъмайлар. Оьзлеге бирев динни юрютмекге, динге чакъырмакъда адамлар айып этер деп айтып, адамлар бир сёз айтар деп айтып, олай къоркъув да ёкъ. Аллагь учунлукъ бар, къалгъан зат ёкъ. «ذلك فضل الله», о Аллагьны рагьмусудур, шолай хасиятлар, шолай къылыкълар, «يؤتيه من يشاء», Аллагь оьзю сюйгенлеге бередир. «والله واسع عليم», Аллагь واسع عليم, Аллагьдыр бары затны къуршайгъан, бары затны билеген. Гьали къарагъыз, Къуран аят. Аллагьу Таала айта: Аллагь гелтирежек олай къавумну, оьзлени Аллагь сюеген, оьзлери де Аллагьны сюеген, муъминлеге рагьмулу болгъан, гавурлагъа бакъгъан янда гючлю ва Аллагьны ёлунда герти жигьад этеген ва айып этегенлени айыбындан къоркъмайгъан деп шу аят тюшген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, Абу Муса аль-Ашъарини къавумуна гёрсетме де гёрсетип, муна шуланы гьакъында Аллагь айта деп Къуранда. لا حول ولا قوة إلا بالله. Абу Муса аль-Ашъарини къавумундан чыкъгъан Абул Гьасан аль-Ашъари, бизин иътикъадны имамы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, Аллагь шоланы гьакъында айта Къуранда. Альгьамдулиллагь.